Malo le soifua, talofa lava o se faaopoopoga o tala mai Ausetalia le Radio Samoa. O le kamupani vaalele a le Virgin Australia le uluai kamupani ua mafai ona latou saunia ane se masini po o le app e tulituliloa ai le vaega o i ai le uta a le tagata malaga. O pasese i le silia ma le 2/3 o sootaga a le kamupani vaalele i totonu o Ausetalia, o le a mafai ona latou tulituliloa le vaega o i ai a latou ato ua maea ona siakiina ona o le app fou ua saunia nei. E 2 tausaga o tau tuufaatasia lenei auaunaga, ma sa faataitaia ia Me, ma ua amanaia ai ma finagalo faaalia mai pasese faatatau i mafatiaga i le lusi o ato po o uta foi. Fai mai le sui o le kamupani ua fiafia e faalauiloa lenei auaunaga fou ma le faamoemoe o le a faamama-avega mo pasese aemaise foi le latou pitolaau. O le amataga o le tausaga nei ina ua faalauiloa ai e le Air New Zealand o le a latou faatino foi se isi ituaiga faiga faapea i le latou foi app, ma ua faapena foi se faamatalaga mai le kamupani vaalele le Qantas. O lo o i ai nei se tulaga tigaina se faifaiva na afaina i le aso ananafi ina ua tafea i le sami i le itu i sasae o Sini. Tea laitiiti o le afa o le 11 i le taeao ananafi, faamaonia mai e le Vaega o Fesoasoani Faavavave, valaau ane ai i latou i Marine Parade i Maroubra ona o lipoti o se tagata o lo o i le sami. Fai mai leoleo o le faamatalaga na latou maua e faapea o lea tagata na tafea i le sami a o fagota. Pe a ma le 50 tausaga le matua ma na maua atu ua matapogia, na aveese mai mai le nofoaga ma maua ave atu ai loa i le falemai o St George o lo o i ai pea i se tulaga tigaina. Fai mai leoleo le fautuaga, ia mataala tagata uma. O lo o taumafai e faamaonia po o ai tonu lea tagata sa laeiina se ofu vaelanu uliuli ma le mitiafu paepae ma talosagaina le fesoasoani a le atunuu lautele pe a silafia. E maoae foi se tasi lipoti ua agiga i le amataga o lenei vaiaso ma le Northern Territory, o se vaalele militeli na lavea ma maliliu ai maligi Amerika e toatolu ma nunua ai le isi 20. O fai mai faamatalaga o lo o faaauau galuega laveai i le faalavelave lenei, sa aveina ane ai maligi e 23 i le vaalele lea, tusa ma le 80 kilomita i le itu i matu o Darwin, tupu ai loa le faalavelave i le taeao ananafi. Toatolu ua faamaonia ua maliliu ma isi na aveina atu i le falemai, galulue mai le au suesue mai lava i le afiafi ananafi seia oo mai i le aso. O lo o faatino nei suesuega a le vaega suesue i le nofoaga na tupu ai le faaletonu, a o le faamatalaga a le Palemia o Ausetalia o Anthony Albanese, o lo o taulai le vaai a le Malo ma le vaega o le puipuiga i le taimi nei, le lagolago e ofoina ma le fesoasoani mo e ua aafia. O le aso ua faailoa ai se pepa o faamatalaga mai le Ofisa o le Malo Tele o Amerika, ua faafetaia ai sui uma sa feagai ma le rescue operation mo le laveaiina mai o isi na faasaoina mai lenei faalavelave. E toalima tagata na aafia i se faalavelave tau taavale le itu i matu i sasae o Melepone ma ua faavave atu i ai le fesoasoani muamua. O le taavale po o le ute na aveina atu ai tagata e toalima le faaitu o Macklins Road i Limestone, na tupu ai le faalavelave ina ua taavale le taavale lea mai Seaega i le taeao foi ananafi. Fai mai na tu le taavale ina ua fetoai ma se laau, ae 21 tausaga o se alii mai Ashburton na maliu ai, a o le isi alii e 22 tausaga na ave ane i le vaalele i le falemai ma e tigaina. O se tamaitai e 21 tausaga na taofia foi i le falemai, a o le isi toalua o se alii 22 tausaga ma le isi tamaitai 21 tausaga e le i aafia i ni manuaga. Fai mai na umi se taimi o tau aveese mai le sa faamanualia, ma o lo o faia pea i ai suesuega i le mafuaaga o lenei faalavelave i le aso. Ma le tala mulimuli, e tele mafatiaga o nai aiga i Melepone o nai alo ma fanau i le faalavelave na susunuina ai se tasi o aoga a nai tamaiti e i ai aafiaga faapitoa po o special needs children. E oo mai i le aso o lo o sue e leoleo le tagata na faatinoina le tulaga lea. Fai mai leoleo na vaaia se alii o sola ese mai mai le Heatherwood School, le aoga lea i le itu i sasae o le city. Fai mai ae le i mū le aoga, sa feagai faiaoga ma le aoga atoa ma galuega toe faaleleia, ae sa i ai foi se faaletonu ia i latou sa feagai ma le galuega. Molimau nisi o se tulaga faanoanoa tele lenei, ona ua faaleagaina uma le tele o potu aoga o nai fanau ma latou galuega sa faatino i potu aoga, e pei o ata ma poloketi sa galulue ai. O lo o faagasolo fonotaga a le Pulega o le Aoga po o le a tonu foi le isi laasaga o le a sosoo ai, ae faapena foi i le Matagaluega o Aoga. Tala ia a le Radio Samoa mo lenei foi aso.